Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур фембӕлд Алагиры районы цӕрджытимӕ. Ӕрдзырдтой бирӕ ахсджиаг фарстатыл. Кӕлӕддзаг хӕдзарӕй ногмӕ раивыныл, куыст ссарыныл ӕмӕ уӕлдӕр ахуырад райсынӕн нысанон бынӕттыл. Исӕнуатмӕ рбацыдысты 55 адӕймагӕй фылдӕр. Иутӕ хъаст кодтой Майрӕмададжы ӕвзӕр фӕндӕгтыл, Алагиры иуӕй-иу районты дон кӕй нӕ вӕййы, ууыл. Горӕты администрацийы инженерон коммуникациты хайады разамонӕг Тлаттаты Жаннӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы фарста фылдӕр тыхсын кӕны Алагиры хуссарварс районты. Сӕйраг аххосаг у, адӕм цӕхӕрадӕттӕм дон кӕй ауадзынц ӕмӕ донцъирӕнтӕ заууатмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый. Южныйы донӕмбырдгӕнӕны кусы ӕрмӕстдӕр ӕртӕ донцъирӕны, балхӕнын ма хъӕудзӕн авд. Ныридӕгӕн уал цӕрджытӕн дон ласгӕ кӕнынц, хӕстӕгдӕр рӕстӕг фарста лыггонд ӕрцӕудзӕн. Алагиры районы цӕрджытӕм ма ахсджиаг кӕсы, пенсиисджыты кар кӕй аивтой, уый. Уый бӕлвырд нӕу, уымӕн ӕмӕ йӕм ноджы бӕстондӕрӕй ӕркӕсдзыстӕм. Парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ ӕнӕхъӕн сӕрд ӕмбӕлдзысты адӕмимӕ, цӕмӕй дыккаг ӕркасты рӕстӕг ивддзинӕдтӕ бахӕссӕм. Афтӕ бацархайдзыстӕм, цӕмӕй ныл пенсиисджыты зӕрдӕтӕ ма фӕхудой, ууыл. Ма парти Иугонд Уӕрӕсейы проекты фӕлгӕты Алагиры энергетикты кварталы байгом кодтой сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Кадджын мадзалы архайдтой районы сӕргълӕууӕг Бутаты Арсен ӕмӕ Алагиры администрацийы минӕвӕрттӕ. Ис дзы змисдон, херытӕ ӕмӕ турниктӕ. Таймазты Артур куыд загъта, афтӕмӕй фыццаг хъазӕн фӕз нӕу ӕфцӕн масыл. Уый та уымӕн, ӕмӕ цӕрджытӕм арӕх фӕзыны ахӕм курдиат. Очень классно, что у нас здесь новая площадка, можно играть, веселиться. Мы со своей стороны должны... Мах хъуамӕ аразӕм алыхуызон уавӕртӕ, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ телевизорты ӕмӕ компьютерты уӕлхъус ма бадой. Уый тынг ӕвзӕр у. Акӕсут-ма, цас сывӕллӕттӕ дзы ис. Ам сын фӕзынд кӕрӕдзиимӕ ерыс кӕныны фадат, чи тагъддӕр, чи хуыздӕр. Нӕ сывӕллӕттӕ афтӕмӕй уыдзысты ӕнӕниз.